My dear students, very good morning to all of you. All of you are welcome in this morning session of English literature. Here is a very beautiful poem, Night of the Scorpion, composed by Nassim Ezkil, born in 1924. Actually, he is considered as Indo-Anglian poet of great occupation. He was a visiting professor at Leeds University. Students, a very beautiful poem with very intelligency composed by him. The brilliant narrative poem Night of the Scorpion was published in the exact name in 1965, the exact name title of the collection. Actually, the setting of the poem has a tender family situation. The poet's mother was stung by a poisonous scorpion. Several treatments, remedies were given based on magic and superstitions. Science and rationality too. The poem has a climax when the mother expresses a maternal affection by saying, "My mother only said, 'Thank God the scorpion picked on me and spared my children.'" Thus, a beautiful imagery of Oriental culture has been represented through the text of the poem. The poet recollects his memories of the past, of the night when his mother was stung by a scorpion. एक बिच्छू उसकी माँ को काट गया था। वो उस घटना, बारिश वाली घटना की सारी बातें रिमाइंड करते हैं कवि महोदय। इट वॉज ए रेनी डे एंड इट हैड रेन्ड स्टीडीली फॉर 10 hours. Due to it, a scorpion had crawled beneath a sack of rice. चावल के जो कट्टे होते हैं ना, बोरी, अपने या नॉर्थ इंडिया में ग्रामीण एरिया में कट्टे बोलते हैं जिनको, बोरी चावल की, उसके नीचे एक बिच्छू उधर आया. इट स्टंग हिज मदर, माँ को काटा, एंड वेंट अगेन इनटू द रेन, और वापस बारिश में चला गया. ऑन लिसनिंग इट, द पीजेंट्स ऑफ द नेबरहुड started coming to the narrator's house like swarms of flies in sympathy. जैसे मक्खियाँ झुंड बना के आती हैं ना, भिन्न भिन्न करती हुई, swarms of flies in sympathy, सहानुभूति में. They buzzed the name of God so that the scorpion might be paralyzed. They searched for it with candle. उन्होंने लालटेन लेकर के ढूंढने की कोशिश की, मोमबत्ती लेके कोशिश की ढूंढने की. They searched for it with lantern lights and candlelights. These made strange giant-sized scorpion shadow on the walls, but it could not be found. The peasants continued speaking while searching. बिच्छू को ढूंढते रहे, बोलते रहे. They said that with every moment the scorpion made, its poison would move in mother's blood. So long as the poison of the scorpion is alive, the venom will circulate in the blood of the mother. So they prayed that it might still. They also prayed that the sins of the previous birth of the narrator's mother be burned away. May her sufferings decrease the misfortunes of her next birth. They also prayed that the pain of the mother might balance the evil in the world with the good. And they prayed like this: let the poison purify her body of desire and the spirit of ambition. Saying all these words, the peasants sat around the
mother who was lying on the floor in the center. The mother was stung by the scorpion. In that position, she was surrounded by the peasants of neighborhood. There was an expression of understanding on their faces. Meanwhile, more and more peasants came. The narrator's mother continued groaning in pain. Moreover, the narrator's father was a skeptic and rationalist. He did not believe in what the peasants said and prayed. He mixed some powder, herb, etc. for putting on the mother's bite, skin area. He even poured a little paraffin and put a match on the beaten place. There arose a flame of fire. A holy man had been called. He performed some rites to contain the poison with the help of recitation of mantras, etc. After 20 hours, the pain subsided. The narrator's mother only said that God was to be thanked. The scorpion had bitten and spared her children. Actually, this is an impact of Oriental culture which is purely being reflected in the poem. And this is the specific quality of Indian culture, that mother particularly and generally also universally, the mother thinks that her children should be saved, protected everywhere at any time. Dear students, now let me read the very first stanza of the poem. I remember the night my mother was stung by a scorpion. वो remember, a sense of nostalgia is being presented here. The poet remembers the night when his mother was stung by a scorpion. 10 hours of steady rain, लगातार बारिश हुई, 10 hours had driven him to crawl beneath a sack of rice. Crawl रेंग करके आना, वो चावलों के बोरी के नीचे, कट्टे के नीचे रेंगता हुआ आया स्कॉर्पियन. Parting with his poison flesh of diabolic tail, diabolic पैशाचिक, उसकी जो पूँछ थी वो इस प्रकार की आकृति में लगती है जैसे राक्षस दानवों की. In the dark room, he raised the rain again. The peasants came like swarms of flies and buzzed the name of God 100 times to paralyze the evil one. Very simple text is being textured by the poet. All his knowledge is being poured down here in this sweet poem. With candles and lanterns, वो लालटेन मोमबत्तियाँ लाए ग्रामीण लोग, throwing giant scorpion shadows on the mud-backed walls. और जब बिच्छू वो खुद तो नहीं दिखा मगर उसकी परछाई इतनी बड़ी होकर के दिखने लगी दीवार पे, like a giant. जो peasants थे, they searched for him. He was not found. मिला नहीं लेकिन बिच्छू उनको. They clicked their tongues. With every moment that scorpion made his poison moved in mother's blood, they said. जब तक बिच्छू के अंदर मूवमेंट रहेगा, जीवित रहेगा, तब तक उसका जहर उस काटे हुए प्राणी में मूव करता रहेगा. ये बात कहना उस माँ के अंदर चलता रहेगा. इसलिए they wanted to kill it. May he sit still, they said. May the sins of your previous birth be burned away tonight. कुछ भारतीय संस्कृति में ऐसा भी माना जाता है कि पूर्व जन्मों के कर्म है. ऐसा T.S. इलियट ने भी लिखा है, इंग्लिश मॉडर्न पोइट ने, कि जो पूर्व जन्मों के पाप हैं यदि वो इस संसार में भुगत लेता है मनुष्य तो वो यहीं कट जाते हैं. नेक्स्ट इनकारनेशन में
उनको सहन नहीं करना पड़ता। दे सेड may the son of all evil balance in this unreal world against the sum of good become diminished by your pain. May the poison purify your flesh of desire and your spirit of ambition. महत्वाकांक्षा, इच्छाएं कई बार इस प्रकार से आ जाती है मनुष्य में कि ईश्वर उनका समन इस संसार में थोड़ी बहुत यातनाएं दे करके समाप्त कर देता है, जिस प्रकार से उस माँ को बिच्छू ने काटा और यातना उसको सहनी पड़ी। दे सैड एंड दे सैट अराउंड ऑन द फ्लोर विद माई मदर इन द सेंटर। जहाँ माँ फर्श पर सेंटर में बैठी हुई थी, वहीं पर वे सारे मज़दूर उसके आसपास बैठ गए और उसके लिए प्रार्थना करने लगे। मोर कैंडल्स, मोर लैंटर्न्स, मोर नेबर्स, मोमबत्तियाँ लालटेन लेके और ज़्यादा अड़ोसी पड़ोसी आए। मोर इंसेक्ट्स एंड द एंडलेस रेन। बारिश भी एंडलेस थी और उसमें कीट पतंगे भी थे। माई मदर ट्विस्टेड थ्रू एंड थ्रू ग्रोनिंग ऑन ए मैट। ए नॉस्टैल्जिक सेंस ऑफ expression is being presented here. नॉस्टैल्जिक सेंस कहते हैं बच्चों, पुरानी भूतकाल की याद आए। तो यहाँ पर कवि को वो भूतकाल, वो पास्ट की मेमोरीज आ रही हैं जब उसकी माँ को बिच्छू काट गया था और उसकी माँ दर्द में कराह रही थी, ग्रोनिंग। माई मदर सेप्टिक, माई फादर, टेक्स्ट चल रहा है पोइम का। माई फादर सेप्टिक, रेशनलिस्ट, ट्राइंग एवरी कर्स एंड ब्लेसिंग, पाउडर, मिक्सचर, हर्ब एंड हाइब्रिड। ही इवन पोर्ड ए लिटिल पैराफिन अपॉन द बीटन टो। पंजा, पाँव के पंजे पर जहाँ बिच्छू काट गया था उसके ऊपर उन्होंने जड़ी बूटियाँ, दवाई लगाई, थोड़ा पैराफिन ऑयल भी डाला और वहाँ माचिस लगाई। माचिस की लो से वो कहा जाता है कि जहर बाहर निकल जाता था। आई वॉज द फ्लेम फीडिंग ऑन माई मदर। वो फ्लेम, यहाँ फ्लेम शब्द बहुत ही ब्यूटीफुली हैज़ बीन यूटिलाइज्ड बाय द पोइट। फ्लेम शब्द कई प्रकार के है। फ्लेम अग्नि की ज्वाला भी और एक आत्मिक ज्वाला भी फ्लेम कहलाती है। आई वॉज द फ्लेम फीडिंग ऑन माई मदर, कि वो अग्नि की ज्वाला किस प्रकार से माँ को यातना दे रही थी। दूसरा देखा जाए तो वो अग्नि की ज्वाला उसकी इनर फीलिंग्स को प्योरीफाई कर रही थी और जब वो जल रही थी तो माँ तड़फ रही थी, जिससे कि मनुष्य का पश्चाताप हो जाता है, रिपेंटेंस हो जाता है। एंड ऑल पैशंस लेफ्ट बिहाइंड, morbid and morbidity left behind. I was the holy man perform his rites. एक कोई ओझा ब्राह्मण, कोई इस प्रकार से मंत्र उच्चारण करने वाले को भी बुलाया गया। राइट्स माने संस्कार, रिचुअल्स, उसको भी पूरा करना था। टू टेम द पॉइजन विद एन इनकांट्रेशन। यहाँ टेम शब्द लगाया है, पालतू बनाना, यानी कि वश में कर लेना। अर्थात जो माँ का जहर है, पॉइज़न है, उसको वो अग्नि जला करके पैराफिन से, अग्नि की लो से और जड़ी बूटियों से और मंत्र उच्चारण से वो वश में कर ले। इस उम्मीद के साथ यहाँ पर मंत्र उच्चारण दो चीज़ें हैं, सुपरस्टिशंस भी हैं, बट विथ द लाइट ऑफ नॉलेज इज़ बीइंग यूटिलाइज्ड। आफ्टर 20 आवर्स इट लॉस्ट इट्स स्टिंग। और ऐसा माना जाता है कि 20 घंटे बाद में उसका जहर अपने आप से समाप्त हो जाता है, डंक ख़त्म हो जाता है। माई मदर ओनली सेड थैंक गॉड स्कॉर्पियन पिक्ड ऑन मी एंड स्पेयर्ड माई चिल्ड्रन। द कंक्लूडिंग लाइन of the poem has never ending appeal, because it is a wish, well wish of a mother for her children, that her children should be spared by any harm. The children must be protected and God may bless them to be prosperous. This is the universal feeling
that enriches the text of the poem not only for the poetic sake but for universal theme and emotions and passions with argumentative skill. So students, ये टेक्स्ट ऑफ द पोइम एक बार थोड़ा आपको मैंने पढ़ के बता दिया, यहाँ पूरा क्लियर कर दिया है आपके सामने। कहो तो स्टैंजा वाइज अब थोड़ा सा इसको मैं रिवीजन कर देता हूँ, वैसे मैंने कर दिया है। I remember the night my mother was stung by a scorpion. 10 hours of steady rain had driven him to crawl beneath a sack of rice. Actually, the poet recollects and recalls his past memory of the event when his mother was stung by a scorpion. It was the night during the rainy season that it had been raining steadily for 10 hours. And perhaps the scorpion had to come out for his own safety, and it might have crawled beneath a sack of rice. Then his mother might have been around the sack, and the evil and devilish creature stung her in a flash of lightning. That is, the scorpion's tail flashed at his mother's stove in the dark room. One teaching is being imparted that in dark room where there is no light, we must be very careful, we must be very alert. Okay, next point. However, it disappeared, or perhaps it might have risked out in rain again. The poet relates that the news of scorpion biting soon spread in the village, and the peasants of the neighborhood thronged. भीड़ लगा देना, द हाउस लाइक स्वार्म्स ऑफ बीज, जैसे चींटियाँ मधुमक्खियाँ एक साथ इकट्ठी होकर भीड़ लगाती हैं। नियर एरिया के जो नेबरहुड लोग हैं, वहाँ के पीजेंट्स हैं, उन्होंने ऐसे भीड़ लगानी शुरू कर दी। दे ऑल प्रे टू गॉड सेवरल टाइम्स टू पैरालाइज द इविल। यहाँ एक बात और रिप्रेजेंट की जाती है कि हमारा सोशली बिहेव अच्छा है तो हमारे दुख में भी लोग हमें मिलने जुलने के लिए आएंगे। ये सबसे बड़ी बात इस कविता में एक ओरिएंटल कल्चर, इंडियन फिलॉसफी की प्रेजेंट की गई है। अब से पहले जितने कमेंटेटर्स हुए हैं उन्होंने ये बात प्रेजेंट नहीं कही। मैं पहली बार शायद कवि महोदय के हृदय को, उनके दिमाग तक को स्पर्श करके ये महसूस करके लिख रहा हूँ कि भारतीय सभ्यता, इंडियन कल्चर, ओरिएंटल सिविलाइजेशन एंड कल्चर में ये बात है कि हमारे सॉरोज एंड सफरिंग्स में हमारे नियर बाई लोग ही काम आते हैं। जैसे यहाँ पर पीजेंट्स अड़ोस पड़ोस के काम आए हैं माता जी के दुख के अंदर। नेक्स्ट, एक्चुअली a rainy situation is being dramatized here. Why it is dramatized? It is in the form of a drama, a type of drama, a sort of private drama is being represented. So that's why I am saying. Once again listen to me. जो peasants हैं वो कैसे आए? A dramatic situation has been projected out with candles and with lanterns throwing giant scorpion shadows on the mud bucket wall. वो जब मजदूर लोग आए अपने हाथ में, अड़ोस पड़ोस के लोग आए, कैंडल्स और लालटेन लेकर भी आए थे। It shows that it is human nature that a man sympathizes with others in sorrows and sufferings. If someone shares and participates and cooperates in our sorrows and sufferings, the help giver is our real friend. It is an image of India. It is the nature, a type of hospitality imbibed in Indian culture. Simply because hearing the news of the biting scorpion, the peasants of the village became worried and they came forwarded to share the grief of the affected.
lady. A beautiful scene is being dramatized on the basis of Indian culture and Oriental civilization. हमारी भारतीय संस्कृति का इसीलिए पूरे विश्व की संस्कृतियाँ लोहा मानती हैं कि हम दुख सुख में एक दूसरे की सहायता के लिए तैयार रहते हैं. With candles and with lanterns throwing giant scorpion shadows on the mud-backed walls, they searched for him. He was not found. They clicked their tongues. With every moment that the scorpion made his poison moved in mother's blood, they said, "May he sit still," they said. "May the sins of your previous..." Okay. The villagers came with candles and lanterns. They threw giant scorpion shadows on the dried and hardened walls of the house, which were baked by the heat of the sun. A helping attitude, because our neighbors are very, very helpful to us if we maintain social relation with them. ये आए ना सारे मजदूर बेचारे हेल्प करने के लिए. सो द थिंग इज़ वेरी वेरी आई थिंक बियॉन्ड वर्ड्स. द कॉपरेशन, द सिंपैथाइजिंग एटीट्यूड ऑफ द नेबर्स इज़ बियॉन्ड माई इमोशंस एंड वर्ड्स. इट कांट बी एक्सप्रेस्ड थ्रू वर्ड्स. They were trying to substitute. ओके, फॉर जस्ट ए वाइल एक बेल आ गई थी. आई एम गोइंग टू रिपीट. द विलेजर्स, what did they do? We have to learn. In modern society, there is no time for our family members, for our nears and dears. We are busy in the advancement of modernity. So even a single moment cannot be spared in highly sophisticated society. But we have to amend this attitude in modern society. We have to be very sympathizing. T.S. Eliot, in his epic The Wasteland, gives Upanishadic showers that दादाता दादयाधवम दम्यता. विज अर्थात गिव, सिंपैथाइज एंड कंट्रोल. गिव मीन्स a nature of donation to be cultivated in our characterization. Sympathize, a sympathetic attitude must be cultivated in our characterization. And control our emotions, our passions, our emotions must be controlled by our intellect, by our mind. We must not lose in unparliamentarian emotions and passions. Here, positive passions, positive emotions are being properly applied by the neighborhood persons. They thought over the incident in their own peculiar way. In their opinion, everyone has his or her record of deeds in which his or her virtues and vices are mentioned. They were also saying, student, just 5 minutes back I read the text when there was a point of previous birth. So the concept of previous birth is very important. इस जन्म में पूर्व कर्मों के पापों को भुगतना पड़ता है और पूर्व कर्मों के पुण्यों को भी यहीं पर दोहन करना पड़ता है. सो दिस थीम इज़ हाईली अप्रिशिएटेड यूनिवर्सली. स्टूडेंट्स, against the sum of good become diminished by your pain. May the poison purify your flesh.
of desire and your spirit of ambition. They sat round the floor with my mother in the center, the peace of understanding on each face. More candles, more lanterns, more neighbors, more insects, and the endless rain. My mother twisted through and through, groaning on a mat. The poet is knowingly representing, the poet is knowingly, deliberately, जानबूझ करके रिप्रेजेंटिंग, जानते हुए सब कुछ, दैट माई मदर ट्विस्टेड थ्रू एंड थ्रू, माँ बेचारी दुख में कराहती रही, इधर उधर पासे से बदलती रही, ग्रोनिंग कराह रही है, ऑन ए मैट, फर्श पर पड़ी हुई है. माई फादर सेप्टिक रेशनलिस्ट. ए juxtaposition is being represented. juxtaposition विभिन्न विरोधाभास चीज़ों का. माँ के साथ एकदम से किसको दिखा दिया? पिता को. पुण्य के साथ किसकी बात कर दी? अच्छे और बुरे दुष्कर्मों की कर दी. यहीं पर अज्ञानता, डार्कनेस, इग्नोरेंस को शो कर दिया, पीजेंट्स के इग्नोरेंस को, और उसके फादर के साइंटिफिक एटीट्यूड को रिप्रेजेंट कर दिया. सो आई एम सेइंग juxtaposition has been made by the poet. My father septic, rationalist, trying every curse and blessing, powder, mixture, herb and hybrided medicinal ointments, herbal oil are being applied on the toe where the scorpion bit. Paraffin oil was also applied to that spot. Match was ignited, माचिस जलाई गई, flame was there. So flame of God, flame of world, again juxtaposition of flame is being used. The poet said that he watched the flame feeding on his mother. He watched the holy man perform his rites to tame the poison. They were trying to control the element of poison entered in the body through the sting of the scorpion. Thus, a dramatic situation is being projected out. I think the world-class knowledge of different cultures, a knowledge from darkness to enlightenment is also presented. That whole world now, from darkness to enlightenment, that is the uplifting stages of not only India but in the whole world. Actually, the poet presents the superstitious beliefs of the villagers who wished for the suffering lady Mata according to what they had heard from their ancestors. There is a sense of calm acceptance of fate, भाग्य को चिप करके स्वीकार करने वाली बातें, with a sense of resignation, समर्पण के साथ. Nassim Azkal draws a realistic and natural sight of a village life and the concern of the villagers for the suffering lady. Again, for the father's scientific attitude, listen, the poet's father stands as a different person from those of villagers' superstitions background. However, he differentiated himself a little bit by applying herbs, ointments, medicinal herbs, paraffin oil, flame, with the hope, with the light, with new knowledge, with the advancement of scientific approach. Thus, a juxtaposition
I am using this word juxtaposition. Darkness of the villagers, ignorance of the villagers, and the enlightenment of the father is being represented very beautifully by the poet. Simply because he was a man of rational approach, so he applied medicines instead of superstitions. In short, the picturization of the suffering of the mother, that narrator's mother suffers the pangs of the sting of scorpion. Several efforts have been made to control the poison, but it takes 20 hours to subside it. Ultimately, the narrator's mother feels relieved of the agony. When she is painless, she thanks God for picking her as the victim of the scorpion. So, a motherly aspect is very respectable here in all aspects. A lady, a mother, a woman is to be respected. She can tolerate all types of problems for herself, but she cannot tolerate the problems of her children. यही भारतीयता है, यही भारतीय संस्कृति है जो आज पूरा विश्व भारत से सीखने जा रहा है। जय हिंद, जय भारत।